Ṣṣbeḥ zik i bdiɣ tikli, ufiɣ yiwen lḥiḍ d aɛlayan irab irkelli, ddunit yuli-tt uɣebbar, atna kra medden kul yiwen aqamum-is zdat-s, ibɣa ad d-ihubb waḍu. Akkin i lḥiḍ, deffir lḥiḍ llant ttjur, d tiqacucin kan i d-yettbanen, deg-sent itthuzzu waḍu. Ibɣa ad d-ihubb waḍu, ddunit yuli-tt uɣebbar. Izewwer-iyi-d yiwen uqcic meẓẓi, ilsa tabalṭunt, isenda-yi-d afus-is ad iyi-imter. Ad twaliḍ akka mačči d win yelluẓen, yerna izewwer-iyi-d am yegdi iskinfiḥ fell-i. Taɣect-is, tikli-s, lukan ttafeɣ ad t-xenqeɣ, fell-i i tturaren warrac nekkini. Allez va-t'en! Kemmleɣ abrid tout droit. Atna kra medden, kul yiwen aqamum-is zdat-s, yebɣa ad d-ihubb waḍu. Ddunit yuli-tt uɣebbar. Ata wayeḍ d agugam, ula d netta meẓẓi, ilsa tabalṭunt, isenda-yi-d afus-is ad iyi-imter. Ur ihedder ara, ihedder kan s ifassen-is. Lukan ttafeɣ ad t-skerfẓeɣ, ma yebɣa Rebbi ur yeggugem ara, dagi kan. Yettarra iman-is d agugam i wakken ad iɣiḍ medden. Ad s-fkeɣ nnaɛ uqerruy-is, aya tura, ah! Ad twehmeḍ, agad i sen-ittaken iṣurdiyen i wigad-agi. Aẓ akkin, tfu! Lexmaǧ! Ṣṣbeḥ zik i bdiɣ tikli. Ufiɣ yiwen lḥiḍ ihudd irkelli. Ɛerḍen ad t-salin, ɛerḍen ulac, iggumma ad yali. Akkin i lḥiḍ illa Rebbi. Ibɣa ad d-ihubb waḍu, mi d asemmiḍ, ḥusseɣ i yidmaren-iw. A yemma, ziɣ d ccetwa, ddunit yuli-tt uɣebbar. Amek akken i tura ara xedmeɣ i wakken ad ttmetreɣ? Amek ara skinfiḥeɣ ma neṭqeɣ? Amek ara xeddmeɣ s ifassen-iw ma rriɣ iman-iw d agugam? Atna kra medden, kul yiwen aqamum-is zdat-s. Wellah ma tesseɣliḍ-d asurdi. Wellah ma tɣaḍeḍ ula yiwen, ḥaca win ara k-d-yinin aẓ akkin, tfuh, lexmaǧ, ad ttmetreɣ s iɣimi, ur neṭqeɣ ur sawaleɣ, akkagi meqqar ad ṣewreɣ acciwen, yebɣa ad d-ihubb waḍu, ddunit yuli-tt uɣebbar, atna kra medden kul yiwen aqamum-is zdat-s, amceḥ aɣebbar, amceḥ aɣebbar, amceḥ aɣebbar.